Mohi e motle wa lenaneo le ratang, lenaneo la beke le beke, lenaneo la Sotho Sermons and Programs. Ke a o amohela he sabateng sena se molemo, sabateng sa morena Modimo. O tsebe he o sebakeng se nepahetseng, o mo ho nepahetseng ka nako e nepahetseng, hobane o fihlile nakong ya lenaneo lane le monate la Sesotho Sermons and Programs, moo re tlo ithuta ka ditaba tsa morena Modimo le wena. Tsatsing lena morena Modimo o kgethile moholo wa rona Ntate Sipho Mangena. Ke yena molomo eo e tla ba molomo wa hae ya tla re ngwathela bohobe ba letsatsi lena. A ko re nke ke mo fetisetse marapo a ka le dumedise. Ntate Mangena, a ko ba dumedise babui ba hao. Ke a leboha ntate Letete, e re ke dumedise babuhi bana ba Modimo ka leina le matla la Kriste Jesu. Amen. Amen, amen. Re a leboha hla Ntate Mangena ha o nkile nako ena ya hao hore o ko tlo re fa ditaba tsa morena Modimo, ditaba tse molemo, mme ka nnete we look forward to seo o tla re fa sona. Sehloho seo Ntate Mangena a mphileng sona, seo re tlo sebetsa ka sona, se re phela tlohong re lokise ditaba, kapo tlohong re lokiseng ditaba. Ke sehloho sa moholo wa rona seo yena jwale a tla re manollela sona ka moo morena Modimo a mo fileng ka teng. Re he ke o hopotse mohi e motle hore ya ntseng a o tsamaisetsa tsatsing lena ke o hawa ka mehla ke Thapelo a Letete, ke Letete la mohale ya reng ho wena phutholoha hobane o sebakeng se nepahetseng. Hape ke o hopotse mohi e motle hore re otla ka mahlakore a mabedi jwalo ka beke le beke, re otla ka Facebook-ung ka mona, re otla le ka YouTube-ung ka mona, wena o ikgethela fela. Mme he e re ke o fe monyetla wa motsotsonyana kapo e mmedi hore jwale o romele di-link tseo tsa moo shebelletseng teng ho metswalle ya hao, ho bana beno, ho basebetsi mmoho le wena, ho ba kereki le wena, hore ba tsebe hore nako ya lenaneo le monatelane ke ena e se fihlile, ba tle seke ba fetwa ke ditaba tse monate tseo re di tshwereng tsatsing lena. Ha o na le dipotso, ha o na le ditlatsetso, haeba o na le dikopo tsa thapelo kapa eng ya amanang le thuto ena letsatsi lena, wena o bo so di type moo o lona teng, he re tle be se re di arabela boleleleng ba beke kapa bakeng e tlang. Mohi e motle, ntle le hore re senye thapelo, re senye nako, re tle re qale ka thapelo re tle re qale ka thapelo, re inamise dihlooho thapelong ha re mema morena Modimo. Ha re rapeleng. Ntate halelang, ntate wa morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste, ke rona bana Jehova, re iname ka pele ho bonamela ba maoto wa hao. Hoseng hona wa sabata se molemo, re o leboha Jehova ha o ntso o na le rona beke le beke, letsatsi le letsatsi, ka dinako tsohle o ntso re tsheheditse, o bolokile. Ke wena ena Jehova o re behile hape lenaneong lena la rona la beke le beke, moo o tlang ho re ruta ka molomo wa moholo wa rona Ntate Sipho. Ntate ya matla ohle, re mo kopela moya o halalelang hore ebe ena mo tsamaisang. Thetsa molomo wa hae, thetsa kelello wa hae, thetsa mmele wa hae, hore tsohle tseo batlang ho di bua letsatsing lena e tle ke ebe tse wena Jehova o batlang hore a re bolelle tsona. Ka tsela e tshwanang re ipeha ho wena le rona ntate, re re thetse mmele ya rona ntate, hore peo eo o tla e jala ka moholo e tle ke e wele mobung o lokileng, o loketseng dijalo. Ka Jesu Kriste morena le mmoloki wa rona, re a rapela hoseng hona. Amen. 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 Ha ke se ke tshilo jwalo Ntate Mangena, ke a o lokolla moholo wa ka hore jwale o ke o bue le batho ba hao, o ko o bue le rona ka tseo morena Modimo a o rommeng hore o re fe tsona. Morena a be le wena. Ke a leboha moholo wa ka, e ka re Modimo a ka re thusa ho re utlwisise lentswe la hae. Ke rata ho dumedisa hape babuhi ka leina le matla la Kriste Jesu. Ke qale pele ka hore rena re ba le ba re Sesotho sa rona ke sela sa Gauteng, mme ke na le tshepo e felletseng hore bana ba Modimo ba tla kgona ho nkutlwa, bomme le bontate ba tla kgona ho nkutlwa, re utlwe lentswe la Modimo.
Temana ya rona e re qalang ka yona re ifumana mo bukeng ya Esaya karolo ya pele. Esaya karolo ya pele, temana ke ya 18. Yona e re, mme letle re lokise ditaba ho bolela Jehova, le ha dibe tsa lona di ka ba kgubedu jwalo ka crimson, di tla soufala jwalo ka lehlwa. Le ha di ka ba kgubedu jwalo ka sekaralata, di tla ba tshweu jwalo ka boya ba dinku. Jwale temana e ke yona e tla re tsamaisang mo molaetseng o re tla kena mona hore tlong re lokise ditaba. Mme taba ya ka mo Bibeleng ke ifumana mola mo bukeng ya Genese karolo ya 3, Genesis chapter 3. Mola Modimo ha qeta ho bopa motho, a ba qeta ho mo direla le mosadi. Mola mo Genesis chapter 2, temana ya bofelo. Bibele e re ka bobedi ba bona monna le mosadi ba ne ba sa apara, mme he go sena maswabi. Go ne go sena ntho e le reng e na le sekodi kgotsa ntho e le reng e ba tlisetsa maswabi, ka gore ba ne ba apesitswe ke kganya ya Modimo. Mme he morao ha hore sebe se kene, or morao ha hore ba thetswe ke Noha ba wele mo sebeng, mola mo Genesis chapter 3 temana ya 8 e re, re qale ka temana ya 7 e re, ya ba mahlo a bona ka bobedi a tutuboloha, ba tseba hobane ba fela, mme ba rokahanya mahlaku a sefate sa feiye, ba iketsetsa meitlamo ka wona. Temana ya 8 yona e re, jwale ba utlwa lentswe la Jehova Modimo ha a tsamaya tshimong ka maitsibuwa ha ho phodile. Adamu le mosadi wa hae ba ipata hara difate tsa tshimo, ba tshaba sefahleho sa Jehova. Temana ya 9 e re, ya ba Jehova Modimo o bitsa Adama a re ho yena, o hokae na? So ke memo eo Modimo a itlisang mola mo bukeng ya Isaya a re tlohong re lokise ditaba. Mona re bona Adamu le mosadi wa hae Eva ba wetse mo sebeng, ba jele mo leungong le Modimo a itseng ba ska ja mo ho lona, ba jele mo sefateng mo Modimo a itseng ba ska ja ho lona. Mola Eva a ile a ba le puisano le Noha, mola Noha e mo thetsa, Satane a thetsa yena e le mosadi wa Adamu e le mme wa rona Eva. Ha ba qeta ho wela mo sebeng ka bobedi ba bona, morao hore mme Eva a ile a nka leungo a ba a lefa monna wa hae Adamu. Morao ha moo Bibele e re ha ba wetse mo sebeng ka bobedi ba bona, ya ba hona mahlo a bona ka bobedi a tutuboloha, ba tseba ho bona hore ba fela. Qalong ba ntse ba le fela, mme ba se na maswabi. Mme ka nako e sebe se keneng, kgalalelo ya Modimo e tlohile, kgotsa kganya ya Modimo e tlohile mo bona, e sa ba apesa. Ke mo mahlo a bona jwale horeng ba fela. Mme ha ba bona hore ba fela, ba bona ka bobedi, ba tseya e le yona decision ya hore ba rokahanye mahlaku a sefate sa feiye, ba iketsetsa meitlamo ka wona. Ke point ya pele eo, hore ha sebe se qeta ho tsena, bona ba lekile hore ba iketsetse seaparo sa bona, ba lekile hore ba iketsetse motlamo wa bona ka sefate mo tshimong ka sefate sa feiye. Mme morao ha moo point ya bobedi ke hore ba ile ba utlwa lentswe la ntate Modimo, Jehova Modimo a tsamaya tshimong ka maitsibuwa mola ho phodile. Adamu le mosadi wa hae ba ipata hare ha difate tsa tshimo, ba tshaba sefahleho sa ntate Modimo. So ntho ke tse pedi mona. Ya ho qala, ba ipone ba le fela. Ha ba qeta ho ipona ba le fela, ebe ba le hona ba ipata, ba rokahanya e leng yona metlamo ya mmele ya bona ho tswa mo sefateng sa feiye. Ba leka hore ba ikapese ka hore ba bona dihlong tse ba fetang mo tsona le maswabi a ba fetang mo bona.
mme he ntate Modimo ka sebele o ne a tseba gore se ba sentseng se ne ke se ka se kgone gore se ba pate maswabi le ditlhong tse ba ikentseng mo sona ka baka la go tsena mo sebeng. Sa bobedi ke gore ha ba utlwa lentswe la ntate Modimo le tsamaya mo tshimong mo maitsibueng mo la go phodile, bona ka bobedi ba leka gore ba ipatele sefatlhego sa ntate Modimo le kganya ya ntate Modimo ka go tshabela mo morago ga difate kgotsa ba leka gore ba ipata mo gare ga difate tsa tshimo ba tshaba sefatlhego sa ntate Modimo. Ke moo he ntate Modimo a bona gore mo ke itseng nako le nako ke tlameile gore ke kopane le bona Adamo le mosadi wa hae. Ha bona ntate Modimo re ha fitlhile mo tulong eo e ne e nepagetse e tshwanelegile, tulo e lokisitsweng ke ntate Modimo go tloga ka tsatsi le a ba tlhodileng ka lona gore nako le nako ha nna le lena re tshwanetse go kopana, ke yona tulo e tshwanetse re kopane mo yona e. Ha ba utlwa lentswe la ntate Modimo re ka nnete ke o watla o ntse a tsamaya mo gare ga tshimo, ebe bona ba ipata mo morago ga difate tsa tshimo. Mme he Modimo a bitsa sa pele, Modimo a bitsa gore Adamo o kae na. Ha bitsa Adamo ra utlwisisa gore lentswe le leina le lebitso le ba reng ke Adamo ha se go bitsa fela motho a le mongwe, mme he lebitso la Adamo le akaretsa batho kaofela e sita le ena Efa e le goreng o entswe ka kgopo e tswang mo mmeleng wa ga Adamo. So ha Modimo a bitsa Adam, o ne a bitsa Adamo, o ne a bitsa Efa, o ne a bitsa batho kaofela ba ba le reng ke letso la ha Adam, kaofela ba ba tswang mo letsong la ha Adam. So Modimo ha ka se profeto he Modimo a bitsa re Adamo o kae na, o ne a bitsa Adamo, a bitsa Efa, a bitsa bana botlhe ba ha Adama le Efa, a bitsa le nna le wena mo letsong la kajeno. Ke mo re bonang teng hore Modimo o re ho na le phoso mo, ho na le ntho e sa lokang mo, ka gore Adamo le Efa ha ba moo ke letileng gore ke tlameile gore ke kopane le bona. Ba ho kae? E ne se taba ya gore Modimo na sa tsebe gore Adamo le Efa ba kae, mme he ho na le molaetsa o tshwanetse nna le wena re o itse, re o tsebe, hape re ithute ka wona mo tsamaisong e Modimo a e latelletseng ya gore a kgone gore a bitse Adamo le Efa ba tle gona moo Modimo a itseng re kopana teng nako le nako ha tshwanetse nna le lena re kopane. Modimo a bitsa o re Adamo o kae? Adamo a arabela o re go utlwile lentswe la hao le tsamaya mo tshimong, mme ke tshabile ka hobane ke fela, mme ebe ke ipata morago ga difate. Ke karabo ya Adamo eo ntate Modimo. Jwale he ra tseba pale ya hore ke mo Jehova a qadile mo teng gore go ba le puisano le Adamo le Efa horeng le boleletse ke mang gore le fela, ke mang o a le jweditseng gore le fela, le gore le entseng le jile na mo sefateng se ke itseng le se ke la ja. Mme he Adamo ra tseba Adamo a qala he a supa monwana go mosadi a re ke mosadi eo wena o nneileng yena. Ha Modimo a bua le mosadi le ena a arabela a re ke Noha e wena o e bopileng Modimo e entseng gore ke je mo ke sa tshwanang gore ke je mo teng, mo ke sa tlameya gore ke je mo teng. Mo he pale eo e tswella pele go be go fitlhe moo mo temana ya 21 Modimo a ba etsetsa bona Adamo le Efa diaparo metlamo e le goreng e ne e ba tshwanetse. A re tsamayeng ka tsela ka taba e step le step, legato le legato. Sa go qala ba entse sebe ba jile leungo le mo sefateng seo Modimo a itseng ba seke ba ja. Ntho mathomo e raitseng gore ba ipona ba le fela ke temana ya 7. Ka bobedi ba bona matlho a bona a tutubologa ba bona goreng ba fela. He ba ipona gore ba fela ba leka gore bona ba iketsetse metlamo ya bona.
ka seo bane ba bona horeng se ba tshwanetse se ba loketse e leng sefate sa feiye. Morao ha moo ha ba utlwa lentswe la Modimo le ba bitsa or lentswe la Modimo le tsamaya mo tshimong, ba tsamaya ba yo le ipata morao ha difate. Dipedi ntho tsena e ke lekang hore ke di tlise mo lona mo sabateng ena ya Modimo e kgethwa e halalelang. Ya ho qala point ke hore ha re etsa dintho tseo ntate Modimo a sa di batleng, re na le ho ipona re le fela, ka re ke boemo bo Satane a ratang hore re ipone re le mo bona. Ha re ipona re le fela, Satane wa thaba, ka hobane ha re le fela wa tseba hore ditlhalong tsa rona di tla tlhakatlhakana, re tla ba le go baleha mo pele ya sefatlhego sa ntate Modimo, ka re ipona re le fela, re sa tshwanna mme re sa lokela ho ema mo pele ha sefatlhego sa ntate Modimo. Ke moo ha re ipona re le fela, e be re leka maleka a rona a botho hore ikapese rona, re ipatlele rona metlamo ya rona le e le yona mesebetsi ya rona, hore re itlame ka yona, re ipone o kare re tla lokelwa ha rona re iketsetsa diaparo tsa rona, re iketsetsa metlamo ya rona, re ikemela rona ka bo rona, re bona o kare he kganya ya Modimo e re tlohetse, rona re tla kgona go ikemela ka bo rona mo lefatsheng le Satane se a tlisitse thohako ya Modimo, a tlisitse thohako ya sebe e le yona ditlamorago tsa ntho e re kentseng mo yona mo lefatsheng lena. Ho na le nako tse dingwe re le bana ba Adam re mo thohakong e rona re sa ikenya mo yona, mme ka ho tsalwa re le bana ba Adam re tsalwa mo hare ha thohako eo rona sa ikgethelang yona. Sa bobedi, re tsena hape mo thohakong eo Modimo a ikisitseng mo lefatsheng ha rona re ikgethela ho se mamele Modimo, e be re tsamaya ka ditsela tseo Modimo a sa di batleng, e se thato ya Modimo. So sa pele, re kene mo thohakong e se ka baka la se nna re tsentseng, ke ka baka fela hore re bana ba Adam le Eva. Sa bobedi, re kene mo thohakong kgotsa re tsena mo thohakong ha rona re kgethela go tswa mo tseleng e ntate Modimo a re kentseng mo yona re le bana ba Adam, re le bana ba hae, re rekilwe ka madi a Jesu, e be re ntse re tswella pele re tswa mo tseleng kgotsa mo sporong se Modimo a re beileng mo tsona. Ha re tswa mo sporong seo ke mo re iponang re tsena hape mo thohakong yona eo e keneng mo lefatsheng ka baka la sebe. Lefifi leo Modimo a lekang ka maleka otlhe hore a re ntshe mo lona, ha rona re hana ho utlwella Modimo, re ipona re kena mo thohakong eo, mme thohako eo e tlileng ka baka la sebe ke yona e etsang hore ha re shebile re bone re le fela, mme he re bona re le fela, ba bang ba rona ha re tsebe hore re ye kae, re etse eng hore re kgone gore re apare hape. Kganya ya Modimo e re tlogetse, mme e be re etsa maleka a rona hore re ikapetse hape. Sa bobedi, mola ntate Modimo a tseba hore ho na le se tsamayeng hantle mo baneng ba ka mo lefatsheng, ha a leka yena hore a tle hore a kgone hore a lokise taba eo re kentseng mo yona, e be re ipona rona re ipata ka re nana hore re ka se kgone go emela kganya ya Modimo, e be re ipata kgotsa le lentswe la Modimo le lentswe leo la ntate Modimo a tlang ka lona, re mutla hore ka mo wa tumela o ntsa tla haufinyana le more le mo teng, e be rona re ipata, re tshaba, e be re ipata morao ha difate. Mme mamela ho ya ka Genesis chapter 3, ntho mathomo e etsahetseng ke hore bona ba ipone ba le fela morao ha hore ba je leungo leo Modimo a itseng ba ska leja. Sa bobedi, ba utlwa lentswe la Modimo, ba tsamaya ba ipata morao ha difate, mme Modimo ena
o etsa ntho e re bitsang ka Seesemane ke reversal ya makgato a bona a etsahetseng morao a re bona ba kene mo sebeng. Lekgato la pele kore kganya ya modimo e ba tlogetse ba ipona ba le fela ba iketsetsa diaparo tsa bona. Lekgato la bobedi kore ha ba utlwa lentswe la modimo behe ba tshaba ebe bona ba tsamaya ba ipata morao ha difate. Modimo yena ha fitla o etsa ile reng ke reversal ya ntho e etsahetseng ela. Modimo o qala ka go bitsa gore Adam o hokae na. Jwale ke buile mo qalong hore ha modimo a re Adam o kae ha bitse Adam fela mme o bitsa bohle ba ba tswang mo ho letsong la Adam e leng Adam, Eva, Kaine, Abele, Seth kaofela go fitlang go nna le wena hore lebitso la hao kwena mang e kenye wena mo ha modimo a bitsa Adam hore Sipho o kae, hore Ntate Thapelo o kae, hore mme Semangmang wena o kae. So he modimo a bitsa ke lekgato la pele le yena modimo a le etsang. Sebe se ntse kgato ya pele o reng se re apole kganya ya modimo. Me ya modimo ena ha fitla ntho ya pele a etsang o a re bitsa hore mo le ipatileng teng e tswang mo le tle le eme mo ke itseng re tla kopana mo teng nke re lokise taba tsa rona, nke re lokise taba e le keneng mo go yona ya o ipona lena mahlo a lona a bulehile a tutubulohile le ipona le le fela. Ke eng ntho e etsang gore le ipone le le fela na? Mme ha ke kgone ho bona hore le ntse eng ka baka la hore ntho mathomo e tshwantse ke ilukise, ntho ya o qala tshwantse ke ilukise ko reng le ipatile morao ha difate. E nkgopotsa taba e nngwe ke e ya hore ho ne go se ka nako ela Jesu a le mo lefatsheng ba ile ba tlisa monna a sa boneng wa sefofu. Ha fitla mo Jesu mola Jesu wa mo ama, ha fetsa mo ama mola o mmotsa hore o bona eng, o re ke bona batho mme ba tsamaya o ka re ke difate. So ha nka etsa ka seprofeto ke re a re nkeng difate tsa Adam le Eva o ka re ke batho. Taba ke hore nna le wena ba bang ba rona le he re ipona hore re ntse diphoso, le he re ipona hore maemo a rona a tsamaya mo lefifing, le he re ipona hore maemo a rena a re ntse hore re be fela, le he re ipona hore maemo a rona ke ao a lo reng a na le maswabi ka mo teng ha re kgone le ho emelana le kganya ya modimo ebe re ipata morao ha batho ba bang. Mola o na le hore re botse modimo hore modimo ha seemo sa ka se le tjena ke tlamehile hore ke etse eng. Rona re tsamaya re botsa batho ba bangwe, re botsa batswadi ba rona, re botsa baruti, re botsa baholo, re botsa baprista, re botsa batho ba kaofela re lebala hore le bona ke letso la ha Adam le bona ba tsaletswe mo hara thohako eo nna le wena re tsaletsweng mo yona. Le bona ba tlhoka madi a Jesu go tshwana nna le wena, le bona ba tlhoka kganya ya modimo go tshwana le nna le wena. Mme he o na le batho ba bangwe ha ba kgone gore ba re fe dikeletso tse di tshwanetseng tsa maleba tse di tlameileng gore di re tlise mo pela ha modimo gore modimo a kgone go lukisa mathata a re iponang re le mo ona, lefifi leo re iponang re le mo lona. Batho bangwe ha ba kgone gore efa e leng tsibuso e tshwanetseng ya gore tloha moo Ntate modimo ke wa o bitsa e ya mo go yena ebe yena a kgona goreng a lukise bothata bo fetang mo bona. Go na le batho ba bangwe bona he ba ba ntho e le reng ka Seesemane re ke stumbling block, ba re thibela gore skaya mo Ntate modimo a re biletsang teng. Ke ka mo Ntate modimo ha nka laela difate hore difate tlohang hore ke bone Adam le Eva, ha nka laela hore manyeloi tlosang difate tse hore ke bone Adam le Eva. Mme he o bitsa Adam hore Adam wena tloha morao ha difate. If go na le batho ba lo reng ba re e be bona ba re thibellang hore re pallwe ke go bona pholoso ya modimo e a tlisa mo rona, re tlamele re tseye tshwetso rona re kgethele gore re tswe mo morao
ha o iphitlha morao ha batho ba bangwe ba ile reng bona ba tlisa di-excuse, bona ba tlisa fela e leng mabaka-baka a hore ha ntho e etseng o ska kgathatseha ka yona e lokile ka baka la hore o entse ntho e tjena ka baka la ntho e so or motho a re man boemo bo fetang mo bona bo batla thuso e nngwe a re ye mo khoneng mane go na le ntate semama, go na le koko semama, go na le mme semamang, re modimo o re thusa ba ba ithusang. Go na le batho ba bangwe ba rata go iketsa difate tse di sa suting ha modimo a re bitsa. Mme he ka jeno ke re mo rona ka sabata ena a re tlogeng mo morao ha difate tse di re sitelang gore re bone ntate modimo ha tlisitse pholoso ya hae, ha tlisitse poloko ya hae, a tlisitse kganya ya hae gore bofela ba rena bo seapare ba rena a kgone gore a rapese hape. So point ya ntlha gore modimo wa re bitsa e ka re ka arabela jwale ka Adam ntata rona a ile a araba gore modimo seemo sa ka ke sena. Lebaka la hore ke ipate morao ha difate ke ka baka la hore ke ipona ke le fela, ke ipona ke le tjena, ke entse phoso ntate modimo. Mme ntate modimo o re e tswa mo morao ha difate tseo, ke a tseba re wentse phoso ngwanaka, mme he mo o ipatileng teng ha se mo pholoso e tla o fitlhela mo teng, e tswa mo morao ha batho ba bangwe, tloha mo morao ha go ipata mo bathong ba bangwe, ema mo pele haka re kgone go re lokise taba ena. Ka nnete Adam le Eva ba tswa mo morao ha ba suta mo morao ha difate tseo, ka difate di ka se sute, bona batho ba bangwe ba ka se sute. So rona re tlameile gore re ikgethele go tswa mo bathong bao, re eme mo pela nnete ya ntate modimo, modimo a bone difate tse re ikapesitseng tsona tsa feiye. Ha modimo a bona he mahlaku ao re kapesitseng ona, ke mo modimo a tla reng ya pele le le ipatile morao mo difateng, ke phoso eo, tloha mo morao ha difate. Ya bobedi, mahlaku a le kapetseng ona a ka se dule ho ya ho ile, a re lokiseng taba eno. So ke mo he Isaiah karolo ya pele temana ya 18 e tlang teng e reng mme he e tlang tlohong re lokise taba, re lokise ditaba tlohong, re lokiseng ditaba tsena ka hore ke a tseba hore le fela, ke a tseba hape la tshaba, ke a tseba hape goreng mo le leng teng la roroma, ha le tsebe hore go tla etsala eng. Mme nna ke le ntate modimo ke re before pele ha kotlo e tla, ke a le mema hore pholoso ke ena, le ha dibitsa lona le le khubedu tlohong ke tla di lokisa. Ke nna ntate modimo o na le mohau, ntate modimo o na le mosa, ntate modimo yo tletseng lerato e tlohong. Mara ha o kgonahale hore ke lokise taba e le mo yona ha ntse le ipatile morao ha difate. Ho na le batho ba bangwe ha ba rate ha re utlwa nnete ya ntate modimo, ho na le batho ba bangwe ha ba rate ha re bala Bibele ya ntate modimo, ba batla hore bona ba tlhalose lentswe la modimo ka tsela e bona ba nyakang ka yona. Ke mo modimo a re e tswa mo bathong bao, ke difate tseo di hanang go suta, tswa mo tlohong re lokise taba, ka taba ena ke nna le wena ntata hao ntate modimo e ke batlang ho lokisa boemo bo wena o iphumanang o le mo go bona. Sa bobedi, jwale ka hore o ikgethetse hore o tswe mo bathong ba bangwe, o shebane le ntate modimo sefahlelo mahlo le mahlo, o shebane le ntate modimo, o buisana le ntate modimo. Jwale ntate modimo o re ke a bona o lekile gore wena o ikapese ka hore o bone boemo ba hao bo sa lokang ba hore o bone o le fela. Ke le ntate modimo ke a utlwisisa, o tsaletswe thohakong ela ke fileng ntate Adamo qalong. Sa bobedi, o iphumana o le mo boemong boo ka baka la hore wena o ikgethetse o etsa sebe, mme ka hore o kgona go bona sebe sa hao, ka hore wena o dumetse sebe sa hao,
tlo he re tlose mahlaku ana a re lokise taba mahlaku ana ke go apese e le seaparo se se tshwanetseng e tswang mo bathong bao ba le ba ka se kgone gore ba lefe pholoso e tswang mo bathong bao ba le reng bona ba bea mabaka a wetsa gore re dule mo lefifing leo satane a batla re dule mo bona mola re tswile mo bathong bao ntate modimo o re he mola mo temana ya 21 Genesis chapter 3 e re Jehova modimo a etsetsa Adamu le mosadi wa hae dikobo tsa matlalo mme a ba apesa tsona. Jwale he ntho e satana sa batlang gore nna le wena re utlwisise ke gore mahlaku a omella morao ha matsatsi a mabedi goba matsatsi a mararo mahlaku a feiye a tloga a omma ha fetso oma a tloga awa ha dule sebaka mme modimo ka bohlale ba hae ba le godimo ka lerato la hae ka bo modimo ba hae ka gore e le ntata rona a re ratang yena he o re apola mahlaku a re kapetseng ona e ba a retetsa dikobo ka letlalo a tseba gore letlalo le a dula ha o tšhesa letlalo le khona gore sireletsa gore letsatsi le ska tšhesa letlalo la rona le ska re fa malwetsi a o lo reng ha o tšhesa re tla kula letlalo le khona gore le rapese sa bobedi ha o fihle nako ela ya letlhwa mola se rame se tseneletse letlalo le khona gore le re sireletse mo serameng ke mo modimo ka bohlale ba hae o re ka se profeta tlohelang go ikapesa mabaka-bakanyana fela a sa reng selo le ipatlela nnete e seng teng ke re mo lona batla nnete ya ntate modimo e tlileng ka morena Jesu e le reng ka yona ka madi a Jesu le nnete ya Jesu re khona gore ra pare letlalo le tla khona le re sireletse mo lefifing le satana ba batlang re dule mo lona le re sireletse mo motšhesong o satana ba batlang o re tšhese hape o tla re protector le re sireletsa mo serameng se satana ba batlang gore se batla re romelle re be matlalo a rona le masapo a rona a omelle re be re feletse re wele mme ntate modimo o re sa pele tlohelang batho ba le gore ha ba rate gore le utlwe nnete nka lefa sekai ha batho ba modimo ba afangedi ba modimo ba fihlile ba re tlong nke re mo ntlong ela ya thapelo nke re nke fela beke kaofela kgotsa beke tse pedi re dule re bale bibele ya modimo re etse dithapelo o mongwe tla re hae mantho tse di a bora tseo ha dina khatlhiso e tswa mo tsona batho ba baebele ba ba re fora baebele ke a makgowa baebele e ntseng baebele e ntseng ke tsone difate tseo di ganang gore di sute di re sirile gore se ka bona pholoso ya modimo tloga moo sa bobedi mola re tlohile modimo o re tlogela mahlaku e tswa mo mahlakung ka re mahlaku a bola ka speed ka bonako fela hang fela mahlaku a tla ba tswile a omeletse a wele mo mmeleng nkang he letlalo ke lena so go ya ka bibele re bolella gore ha ntate modimo a re bitsa re tlong re lokise ditaba ntate modimo o re go tshwana le pale ya mo Zakaria pale ya moprista Joshua moprista moholo Joshua modimo o re mapoleng diaparo tseo di le ditshila le mapeseng seaparo sa modimo sa legodimo e le yona seaparo kgotsa kobo e halalelang e tshweu eo e bontshang go loka ha Kreste ha re kapese rona go loka ha rona mme he re tlamelo re apare go loka ha Kreste
ha re apere ho roka ha Kreste ha hona ntho e Satana tla re tsang yona le dibi tsa rona re tla be re tseba hore di tshwaretswe ha rona re ipobola maleo a rona mo modimong. Modimo o na le matla a hore a re tlhatswe re be sweu. Ke tshepiso eo modimo a re fang yona. Mme he go na le tsebiso mona, there's a warning. Go na le tsebiso e modimo a re fang yona. Ke e bala hape Isaiah karolo ya pele temana ke ya 18 ebe ke ya mo temana ya 19 ke ya hape mo temana ya 20. Modimo bane wa mema o re tlo re lokiseng ditaba. Ho bolela Jehova o re le ha dibi tsa lona di ka ba khubedu jwalo ka crimson, di tla soufala jwalo ka lehlwa. Di soufatsa ke mang? Di soufatsa ke moya o halalelang ka madi a Jesu ka taelo ya ntate modimo wa lehodimo. O re le ha di ka ba khubedu jwalo ka sekare lata, di tla ba sweu jwalo ka boya ba nku. Ke memo ya modimo e wa re bitsa tlohong re lokise ditaba. E tswa mo difateng tlong ho nna re lokise ditaba. Mo temana 19 o re ha le rata ho utlwa taba imo, modimo ha hapelletse motho hore re tswe mo morao ha difate. Ba bang ba rona le he modimo a ka bitsa Adamu kae, ba bang ba rona re tla ntse re mo morao ha difate re gana go tswa mo difateng. Mme modimo o re ke boikgethelo. Ha le rata ho utlwa le tla ja monono wa lefatshe. Ha le rata ho utlwa ke boikgethelo. Modimo ha hapeletse motho. Ba bang ba rona mohlomongwe re ikutlwa re le hantle mo morao ha difate mola re ntse re patile morao ha difate. Re ikutlwa re le hantle re ntate modimo ha re tlohele re le ka tsela re leng ka yona re tlohele re le tjena. Wena boela morao le hodimong ba tla ba bangwe pholose ba bang na re all right. Mme ntate modimo a re tshepiso ke hore ke tla etsa maphelo a lona hore abe masweu jwale ka lehlwa, abe masweu jwale ka boya ba nku. Mme ge le tlamehile hore le ikgethele. Ha le rata ho utlwa le tla ja monono wa lefatshe. Mme mo temana 20 e re empa ha le ikganela le ikgantsha le tla jiwa ke lerumo. Ka bo madimabe ke lentswe la modimo leo. E re hobane molomo wa modimo o boletse. Boikgethelo ke bo. Moshe ha laela bana ba Israele mo Deuteronomy o re ke beya mo pela lona thugako le tshepiso. Ikgetheleng lona. Mme modimo o re ke labalela hore e ka re le ka ikgethela bophelo, le ka ikgethela e le ona ditshepiso le kgalelelo ya modimo, le ikgethele bahlonolo a modimo ka re ke mo le tla fumanang bophelo mo teng. Mme he boikgethelo ke ba lona. Ikgetheleng lona le batla eng. Ha ke tswalla ke re a re hopoleng pale ya Lazarus. Jesu ha fihla mo lebitleng la Lazarus, ha fihla mola a re mo lejweng tloha, kgotsa a bitsa mangeloi a lehodimo hore ga ba riele tlosa lejwe lena. Taba e nngwe tshwantse re lemoge ke e, modimo ka nako e nngwe ha tlise mangeloi. Modimo ka nako e nngwe ha laele maemo a rona hore a tlohe. Ka nako e nngwe o roma ba bangwe jwale ka ha nna ke rera, jwale ka bontate Thapelo ba rera, jwale ka bomme ba bangwe ba rera, jwale ka ba bangwe ba baqedi le baruti le bapristi ba rera. O re mo bathong ke Jesu Kriste ha eme mo pela lebitla la ga Lazarus, o bolella batho ba bangwe o re ho bona tlosang lejwe. Ka nnete wa le tlosa lejwe lela. Ba le tlosa lejwe lela, ba le pusha, ba le tlosa, ba le kharametsa hore a le tlohe. Ha ba qeta ho le tlosa, ke rona re rera evangeli he ho tlosa lejwe lela. Jesu o ema mo pela molomo wa lebitla, o shebile mo Lazarus a robetseng ba mmeileng teng, wa bitsa o re Lazarus e tsoga. Ka nnete Lazarus a tsoga. Ke ka tsela eo modimo le nna le wena a re bitsang ka yona. O re Sipho, o re ntate Thapelo, o re mme tsoga.
mola re tsogile mo maemong a rona a sebe a lefifi. Ntate Modimo o tswella pele banong a re e tswa moo. Ha re tswa o laela hape batho o re mo tloseng diaparo tsa lefifi, mo tloseng diaparo tsa lefu. Le rona he mola re ikgethetse re tswe mo morago ga difate tse ntate Adamu na ipatile mo tsona. Mola re ikgethetse re tlhobole mahlaku ale a feiye. Ntate Modimo o re ha e felle mo taba. Go na le batho tshwantse ba rapole ntho tse di sa tshwana gore re di apare. Mme he qetellong mola mo go moapostol Paulos, ha moapostol Paulos ba nong a kopane le Jesu la pele. Moapostol Paulos mola a utlwile lentswe la Jesu, a bile le puisano le Jesu. Moapostol Paulos wa botsa he hore jwale he ntate morena Jesu o batla hore ke o etsetse eng? Jesu o re e ya go bahlanka baka ba tla go bolella hore o etse eng. Bomme le bontate, bana ba Modimo, se ke se tlisa mo lona ke sena. Modimo o re wa bitsa, Modimo na le mmemo o re tlohong re buisane, tlohong re lokiseng ditaba. Mola re tlile mo pela hae, mola re tswile mo mabitleng ao Satana na rata hore re nne mo bona. Mola morena Jesu a re biditse ka maina, a re fa bophelo bo bontšha, a re ntsha mo mafifing, a re beya mo tshwantse re tlamehile go ema mo teng, a rapola mahlaku, a rapola diaparo tse ditshila, a rapesa ho loka ha hae, a rapesa kobo e tshweu, a rapesa letlalo le le dulang ho ya ho ile. Mola re botsa jwale rona re botsa horeng jwale he ntate Modimo o rata hore etsetse eng? Ntate Modimo Jesu wa araba ho Paulos o re nka kgona nna hore ko o feta ba kaofela, mme ha ke rate hore wena o nkobamele o le mong. Tsamaya o be karolo ya batho baka. Ke na le kereke lefatsheng, le Satane a leka go bolaya batho ba Modimo mo lefatsheng, a leka go bolaya nnete ya ntate Modimo mo lefatsheng. Mme ke sentsane ke na le batho baka ba ba tshwarelletseng mo nneteng, ba ba lekang, ha ba felella le bona, ha ba phethagala le bona, mme he ba leka ka hore ba leka ke ba pesitse ka kganya ya legodimo. Le wena he tsamaya o ikopanye le bona, ba tla go ruta gore tshwantse o tlamehile o etseng, le tla rutana Baebele, le tla bontshana nnete ya ntate Modimo, le tla polana tse sa tshwanang gore le sa apare, mme he ka moya o halalelang la apesana e leng kgalelelo ya lehodimo. Mo bofellong kere ha ke qetella, sa pele Modimo wa bitsa a rarabeng. Sa bobedi Modimo ha bitse fela, o na le tshepiso ya mahlonolo a lehodimo le pholoso ya lehodimo. Sa boraro Modimo o re ikgetheleng go tswa ho rona, ha re rata e ka re Modimo a ka re thusa hore re rate go arabela memo eo a re fang yona, re tle haufinyana le ntate Modimo. Ntate Modimo e be yena a re fang matla a hore re ye pholosong, re ifumane pholoso ena, re tsamaye ka nnete ntate Modimo. E ka re Modimo ka lerato la hae a ka rapesa toka ya Modimo. Amen, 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 amen. Ka nnete ra leboha ntate Mangena ka thuto e matla eno, thuto e monate le hona e hlakileng eo e buleng hantle leme la Sesotho. Ntso re Sesotho se a sokodisa leme la Sesotho. Re leboha morena Modimo le network ha ya re sokodisa, ntho tsohle di motjheng di hantle. Ka nnete re leboha morena Modimo. Re ka nako ena ntate Mangena ke o meme hore o re kwalle ka thapelo. amen. A pele ntate Modimo wa lehodimo, wena senatla sa lehodimo, kgoboshiane ya rona, morena ra o leboha ka lentswe la hao, mme he re o kopa hore tswella pele o re neele mahlono la lehodimo le ditshepiso tse di tlisang hore le ge maemo a rona a ka ba maemo a na le maswabi a tletseng lefifi,
mme he wena Modimo o Modimo wa lerato o tla re fang bokgoni ba hore re kgone hore o ema mo pele ga gago, re kgone gore re amogele matlhono la tswang lehodimong le go gapeswa kobo e ntšha, kobo ya Keresete Jesu, e leng kobo e leng yona e tlisang toka, e tlosang gape kganya le kgalalelo le bogalaledi ba lehodimo. Re o kopa he Morena gore o sa re felela pelo, gape Morena o se ka re tlogela, re rate jwalo, o re ntshe jwalo mo morago wa difate, mme he o rapetse ka matlalo, ka leina le le maatla la Keresete Jesu ra rapela, amen. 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 Ke a leboha ka nnete, re ke lebohe wena he Ntate Mangena hape ka nako e iphileng yona ntate hore o tlo o re fa molaetsa o monate ona. E se ka Morena Modimo a ka dula ntse a o hlonolofaditse le mosebetsing wa hao. Ka nnete re leboha Ntate Modimo, ke a leboha Ntate Leteng. Eya hle ntate, e re ke lebohe le monga mosebetsi ona e leng Morena Modimo, jwalo ka ha ntate Sipho a se a rapetse ho mo leboha. Ke fetele le ho wena he mmohi e motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs a dulang a re tshehetsa ka dinako tsohle. Ke re ka nnete re a leboha hore ebe o teng kwano, o ntso o na le rona hore tshehetsa ka dinako tsohle. E se ka Morena Modimo a ka dula ntse a o hlonolofaditse, a ntse a o thusa hore o nno o tlale ke tsebo ka dinako tsohle ha re kopane mmoho mona re ntse re ithuta. Ke ske ka lebala ba emeng ka moraka ka mona ba sebetsang le nna ka dinako tsohle, ke bana beso, ke kgaitsedi ya ka, ke ausi Mmamojela Selebalo, banna wa Mokwena a motelele tjena. Jwale ke na le ba bang hape ba ntseng ba tsamaya le nna, ke ntate Seiso Mokuditi, ke ntate Modibe Lethapa. Ke re ke a le leboha baholo ba ka ha le ntse le ntsheheditse, ya reng ho wena mmohi e motle, madume ho fihlela nako e tlang ha re teana ka nako e tshwanang ka tsela e tshwanang. Ko hawa ka mehla ke Thapelo a Letete, ke letete la mohale, ke mohale wa mokgatjhane, ke mokgatjhane wa pete, ho fihlela nako e tlang haebe e tshweu kgotso. Amen.